Komponko A to Z YouTube channel sém subscribe koitok, odokké rilo duné bell icon dém nélíktok, ano ano update panam léga, odokké like koitok, Mising réngam nolu ajon aronopé share koitok WhatsApp, Facebook lo. Silo ngoluk légélo dung Mamo Bosonti borké, nolu Mamo Bosonti mé appíngém kangkinsubo, odokké Mamo Bosonti ké supak ngolu sonam ké ajjouko nolum léngkan bipé émna nolu Mamo Bosonti ké sonam ajjouko kapotok. Odokké Mamo Bosonti ké sonam dé kapé idakji nolu appíngé comment box po comment kori jonai dila. Yirpo pa. Dupoto ta yirpo yo. Yirpo pa. Okay, ta dupoto. Yirrang ajjouko lédao yirrang. Odokké Mising réngam supak nolu lukutoka baru sé mímbír, sé mímbír son buari son ngo kinma. Kintu sé buari dako mímbír dako baru okko manggela sémpé shooting takan baru sémpé sodoné baru lukutoka Mising réngam gana mantak direct video ngom mane sotak. Odokké okko problem sin kamai buluk sonam dokké. Odokké guys, Mising cover video émna search koril kadom YouTube lo sé video sém pato. Sé video sém ngo Mising cover video émna search koril kadak pisot sé video sém kanggel masukang, sé video sé okko manggel sé video sém bulu moto. Odokké Mising réngam supak sé video sém ayo kapot. Odokké guys, sé kona sokké anying émnam bostu dé duson kamason, ngo dém ajjouko sin kinmang, anying émnam bostu ko je dudo malang, édé bostu dé bíkké duson kamason ngo kinmang. Kintu anying émnam ko duyamílo sé kona sémpé video ngo mogela kapésin YouTube lo malík pamangai. Odokké ngoluk Mising ém ani sumogemang émna mosuyamílo, ngoluk Mising ém ai kangkanpé dumo pé émna mosuyamílo sémpiné iki sakoli sokuli momayai. Odokké Mising réngam sé mímbír sém nyak sojo yanai kama, supak Mising réngam nolu kadung ipé bík sonam kulu su kapin talent duji, kapé sojo raji, Mising réngam nolu supak kadung ipé agom kami koi kabek suru pé ngo lumang gomsin. Odokké Mising réngam nolu supak sé background sém katok, ko jeggoré solu en bar sé kangkítoka, songké jeggor eta location é. Eta ongko location dung, jeggé sotel dung, jeggé gana mantel dung, jeggé video recording tel dung. Bulu mobile lo camera dé mob duné, ma bulu gana mob duje, mar sonam mopé so sotel dung. Mising réngam nolu lukutoka baru sé pokotiang kamong kulu sém ar adung mogol duye bon bulu baru, ar bulu koino ager kamané gerpanamé. Nolu sé ager kulu sém gerra dutai, nolu kangkano bo ukum nok kam bon ko mol dunam dé ayai, sé kam kulu sém mogel loko kosin pamang, sé kam kulu sém mogel okkom bai baru lukutoka. Supak nolu sé jitu kam mol dunam ngoluk Mising réngam sé nolu yirran monam nokké baire okkosin kamabong. No ngoluk Mising réngam sém nolu yirran mopé émna chesta kori, supak sé nolu, supak noluk sé video kulu sém kayamílo ngoluk Mising réngam sém oino jate yirraram danye pamang, kapé yirripan kindal sémpé. Supak odokké ngo Mamo Bosonti mé ludung ayopé tattok supak sin, supak sin ayopé tatpanam airé gasum duda, odokké supak no agom sém ayopé tatgabla tatlang. Odokké no allo kora sémpin video ngo moyo kubong, nok sonam kulu sé bandori aipé sojo aipé supak no katok sé mina sé ejuk sojo yara. No, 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 no. No kato mane sugong mina dé édík sojo lagaji, én mina dé sojo yadang. No bík oman ko nokké talent kamang, no bík oman ko sojo mang. Édém pilang nom ludung sémpin video ngom allo kora no shooting yo kumong, ar nok video monam kulu kanggela. Ngoluk Mising réngam sok tani appí dé supak kapamílo, ummo dorenam danye pé, aru supak lupa luyamílo supak nok video dém kanggela ngok asin batu, ajjouko sinai mane robola atomang okko yamni. Édém pilang kangkanopé ludung ngok aiman obdo use madapé no video ngom ngo ludung sémpé allo koda pokotia video mogela malík yo kubong aru ngoluk Mising réngam sém sémpin video ngom la kamo yo kubong. Nono kinyépé Komponko A to Z YouTube channel ko dé kapin ko waji. Odokké Mising réngam nolu sin appíngém ludung ngo. Sémpin video ngom momang odopé ayopé mamisur kapolang sé video sém momílo ayépé aipé mane. Odokké Mising réngam kangkanopé request kori ludung sékosi sémpin video ngom mogela YouTube lo malík mapé. Video ngom malík mílo aigampé molang cover video ngé dagom aipé molang aipé mogela kangkano malík. Mising réngam nolu ngok YouTube channel sém séko séko supak lo subscribe kori mane subscribe kori lo ruilok duné bell icon nélíktok appíng kam dang ngok video upload dana nolu kapola dopé. Odokké Mising réngam nolu séko séko supak lo sé video sém like kori ma like koritok share koritok. छक्के चौके, छक्के चौके। Sé video sém idogong end pamna modumong, odokké ngok second channel Komponko 2.0 YouTube channel sém séko séko subscribe kori maraji description lo link líkbila tu Mising réngam nolu gela subscribe kori líkta. Odokké ngok anun channel dosin ngo vlogging video ngo malík tul dung, odokké nolu video kulu pa kapai odokké ekenin ngo video pa upload mang odo. Duta channel aro sé upload ma, regular video ngom nolum upload la daily mélík biyékung. Odokké Kampon Ko A to Z YouTube channel so, odokké Kampon Ko 2.0 do ngo vlogging type or okolai molam lo do YouTube channel do upload ye vlogging video kídídém Kampon Ko A to Z, Kampon Ko 2.0 do. Odokké Kampon Ko A to Z YouTube channel so, odokké ngo regular pé roast video ngom bitíl duye, odokké Mising réngam no regular pé katíl dupai pé regular pé nolu sin kanam légapé subscribe button dém nilík gela bell icon dém nilík gela.